Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang yang pertama sekali ke Pak Wali kita, yang kedua Pak Jorong, yang ketiga ketua pemudi kita lagi berkunjung dalam acara pulang bersama orang kampung Jora Rantau kita sama-sama orang Padang Sebesua. Bak kecil panitia tadi sama kita lancarkan acara semalam kini aman dan terkendali. Sarai cik tak boleh bergoyang, tapi maksud boleh bergoyang. Kalau tak bergoyang maksud tak bantu orang tidur. Terima kasih Pak Lekol kita, Pak Al Henry nalah membawa kami untuk menghadiri acara misi acara ko. Ketua perantau kita itu pula Pak tadi Pak Yusrial. Allah mengundang Makson je kawan-kawan atau bayar musik malam kini Selong Dendang Minang. Baik itu pula youtuber kami dari Sungai Rumbai, ada Bang Benny Wenika Pro Minang Pelala, ada juga Rangga anak kami dari Sungai Rumbai. Jo beliau kelah Makson viral selama kau. Kalau ndak kerja karyanya ndak mungkin Makson ke bentuk baru atau kau. Bapak Komandan, kita suara. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Sambil memperkenalkan Diko siapa nama itu rancak nampak di kami namun tak tahu. Adangan ketubah Makson Sontan baru Pak Komandan. Bismillahirrahmanirrahim. Badi aja pun di bangkau lu penembak kapa di muaro beri ampun kami dek pengulu jawe assalam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak kadiri badan kami jauhlah kami turui dakiklah kami jalan lah tibu di kampung Mamak Jurun sana di Padang Sebesua malam kini dalam daerah Kabupaten Sejunjuang Sumatera Barat. Dek elok basuh orang desiko Allah dibawa naya tibu kami lah bukaan pintu datang kami lah kembang lah pihak lah unjuk siriah je carano lah sudah belum jom makan cediak lah bunci pari Makson semalam kini. Tentu kerajo kami yang suah ibarat utang kami bayi ya. Nama gurau semalam suntua dalam rangka pesta lah pula. Dalam rangka pulang bersama orang rantau kita selamat hari raya Idul Fitri. Maaf lah ya jabatin. Cepat panyu gantang walanjuang kecepat nak tiga luak dalam daerah Minangkabau. Salam ya simpuh kami anjuang kabake nenek jemama uku aja jangko kota lampau. Kami nak ketik muda mata Pak Umu halus tahun jaguang darah halus tempuak Pinang. Barakah walun pada pek kurang pengalaman Jawa sekali paham mamak tentang itu. Ibarat orang baladang tabu je Pak Wali. Dek kami baru baladang tabu. Kok gadang tabuk di buku, kok panjang tabuk di rueh. Kok indak mani tabu sampai ke ujung je Pak. Beri maaf kami dek Bapak. Maklum kami baru baladang tabu. Si ceri di tepi banda kok rabah tengah runduan kami mudo mata ketik jalan baraja kok salah tolong tujuan kok rabah tengah runduan si ceri rabah badaun jatuhnya darah badarai kok salah tolong tujuan kok sasek kami pantun kami berendang kurang pandai lasa bulan hendak berendang Pak ala petik sasek cek kali lawa di Sungai Rimbang anak rusuh mati terabianya pukul 5. Kok gawa di sana minta ditimbang berdosu ampun nabalabia kau pakai di sana risiko. Ibarat orang Melayu aja mak lawi nalaweh kami sawang ombak nagadang kami tunduk kok karam kami tentang itu kok tawanam yang minta disilami ke Pak Waliah kok anjing minta dipintasi baik itu kandak kami semalam nangko kaganti Syria nasa kapua kaganti Pinang nasa kato kaganti rokok nasa watang kaganti perkenalan diri kami nang kabuguro semalam kini nang kaberendang semalam nangko simak de mamak jale-jale nak masuk tarangan surang-surang dan bahasa luang daman dari kota Solo Simpang Rumbio ayurannya dari Solo jo asalnya dari Batu Sangka kapak buruak Tagade Maha ka kota Solo aslinya orang kampung Masan ka orang guguk Priangan nang kedua Emlia Caniago dari Kuncia Solo anak ambo Simpang Rumbio Mutia tapi cimui-cimui di peguruan asado berendang cimui anak budang acok tiba tu pe mencelik cimui lesik lah
Atu cek, itu orang Jepang jadi-jadian. Nagari Palembang si teteh namanya buat pirang. Abalaki ke Sumpang Rombio. Ala bantu iku kudu nampak dan buah rambut. Tapi walah dia bertawa. Oh tukang organ gitu. Tarik bantuak tarik tum tehi mekanehi. Tu. Dari Solo ya. Kita dihibur oleh bayang musik. Majurakan gadang tadi ya. Tu. Bantu orang Cina. Bayang musik. Kok ledo ibu-ibu nandak lelaki melamar lakinya. Ya. Tapi ronde nak kanam baleh bu. Di terlampau gagahnya anam baleh mencari ya. Ronde kanam baleh. Ini di gagah pada masan. Oh ambo sendiri dari Betusan Kajo, Sungai Tarap. Kapak buruak tagade maha kapadang gantiang. Anta povilo kaditabosi. Ranca indak buruak tadorong. Allah diuntuang kawa ajo. Kamala Pak Komandan ambo kam tak tolong. Cuk babini jando jo. Lapa-lapan jiko Pak jando jo baru. Ndak do nak hadir. Mujul dah do orang nama Jawa. Papantul mason ce. Allah rami orang di Sumania. Rami de anak ampe angke. Di sinan tembok bagan luang kepulang hari rasanjo. Laragu ambo dek mancalia. Mancalia apa sarwa pendek. Mungkin sarwa panjang dan juga luang. Nampak buku dak boh. Acik Laila. Sibu suak pakan Salasa. Rami menjalang pukul 2. Indak dawa ke menyasa. Nampak kau langsung jenang niko. Anda guna di rentang benang do Pak. Elok dikumpan singke ambil sekadar kapal guna. Elok kita udah ngasal long jerendang. Simak lapan cik-cik sebut lagu nan teraso. Larami pesat dagun-dagun di muka jalan gadang kemudian jalan ke Seliki ke kida orang kabalai. Oh daman ambillah saluang. Jo singgalangin dua kita daki. Jo bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat menanggakan. Kini alai nan kan lengai
Ayo sama salam dian makatangan nan hanyaan lai gua joja pokok tangan malai karam dinyo alai nan kandung ai di tabia kain di bali ama di tabia pangti anganyo alai tuanai pangti anganyo ama ai karam ne dinyoden dinyo alai la dindina minta tabia kami banyi ama ke dosana bahasamo alai tuanai nan bahasamo ama ai karam de dinyoden dinyo alai tuanai baringin dipakan aka ini dinamanakan tuana dari alai kan tuana dari alai ai karam den dinyo alai nan kan tuana ai yakin sama ba iya ini madape batamu malam kini alai alai malam kini alai ai karam dinyo alai nan kan kali lawala di pulau rimbang ade mana rusul matita dabia alai matita dabia alai oi di manyo kini alai nan kandungai nana kok gawala minta di timbang ade mana kok dosa ampunan wabia alai ampunan wabia alai oi di manyo kini alai nan kandungai. Oke. Kita lagi nan pakai organ C dulu Pak sebelum kandak orang rantau. Oh nampak ada mason Allah do kota minta lagu isi kota apa ya ndak iya atau banyak seketiknya di Tampuang walaupun orang kampuang walaupun orang rantau dan pokok minta lagu isi kota stek atau tapi jangan lalu orang rantau orang kampuang. Oke, akhirnya Singgang Jaya goyangnya bu, tapi di Singgang tapi kagak dah. Berang Pak Wali, tua. Ada ya kamu gitu, sopan santun di ranah Minangka harus aku. Oi baringin di pakan nakai, nandi bawa dan tuana dari lalai kan tuana dari. Hoi de yakin kamu bani ai di padang seribu suang malam kini oi karam de dinyo de